wakiona una nyota, babonye ko ufise inyenyeri, wakiona maisha yako ni ya baraka, babonye ubuzima bwawe n'ubuzima bwawe, wakiona maisha yako yanaweza saidia watu, babonye ubuzima bwawe urashobora gufasha abantu, lazima wasimamishe vifungo. abayobozi baca bahagarara nyine baca bakuroha, lazima waende kwa nyumba za waganga, bategereza kugenda mu nzu zose, lazima wafanye njia zote, bategereza gukora inzira zose zishoboka kusudi wapate kukufunga, kubera bafate nyine bakubone, ili sifikie maono, kubera ntushikire igereko ryawe, sifikie malengo ya kandi ntushikire ibyo wifuza byose. kila umoja hapa, Kila mama wese ngaho yuko na yake malengo, afise iyindi ntumbero yiwe, kila umoja hapa, kila umuntu wese ngaho yuko na future yake ya baadaye, afise iyishurwa ryoce n'ireko ryiwe, future tayari imefunga, ariko iyo yereko ryiwe neza bararyuga. lengo kubwa, Intumbero maisha yako yabakilie sehemu moja. ubuzima bwawe bugume hajya nyene. Shetani Shetani hawezi penda ufike mbali, ntashobora